Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste hamutuk ho ASPNTL halo parseiru ho Fundasaun Alola ho tema Hamutuk Prevene Kankru Soson. Servisu tulun ema moras kankru soson nu'udar asaun umanu atu salva ema ba moris saudavel no moris naruk. Nune'e PNTL ho ASPNTL hamutuk Fundasaun Alola realiza workshop ida iha Sentru Formasaun Polísia Comoro Dili, tersa-feira loron 24 fulan Outubru tinan ne'e, hodi fahe koñesimentu kona-ba tulun ema ho moras perigu ne'e. Asaun ne'e ami atu apoiu tebetebes ba ami-nia parseiru, parseira sira, hanesan membru PNTL iha sira-nia terrenu. Husi vizaun misaun ne'e, ami mós transa hotu ona iha ASPNTL iha ami-nia logo, no mós ami-nia estrutura, no mós ami-nia programa ba iha ASPNTL nia uniforme ho atividade ne'ebé mak atu hala'o iha ASPNTL nian. Iha programa ASPNTL nian ne'e, ami hakarak atu servisu hamutuk ho Estadu, ho mós governu RDTL, no mós husi NGO nasionál no NGO internasionál nian, no mós ba ho relijiaun sira, no mós servisu hakarak hamutuk ho juventude sira, no mós ba komunidade sira. Ida-ne'e mak ASPNTL ami-nian harii. Husi ASPNTL ida-ne'e, ami mós transa ona ami-nia programa ne'ebé mak ami hala'o, foin mak fulan 7 nia laran, hala'o atividade barak ona. Iha ne'ebá ami-nia programa ne'ebé mak ami hala'o dahuluk, prioridade uluk ami fó ba iha membru PNTL sira. Ami atu hakarak haree membru PNTL sira ne'ebé mak presiza tebetebes espoza sira-nia tulun. Depois ba iha ospitál sira, no mós ba iha komunidade sira. Ida-ne'e mak programa prioridade ba ASPNTL nian iha tinan ida-ne'e. Iha programa ida-ne'e ami mós transa hotu ona iha ba kona-ba seksaun-seksaun ne'ebé mak tau estrutura. Iha desportu nian, iha mós edukasaun, no mós iha saúde, iha ekonomia, relasaun públika. Iha ne'ebá iha ekonomia nian ami hala'o ona, ida ne'ebé mak ami harii husi. Aleinde ne'e, ASPNTL hakarak tulun ospitál no komunidade sira ne'ebé moras grave no presiza tebes ema nia tulun. Iha atividade ne'e marka mós prezensa husi Ministru Interiór, Francisco da Costa Guterres, Komandante Jerál PNTL Komisáriu Henrique da Costa, Segundu Komandante Jerál Pedro Belo, Vise-Ministru Saúde, Diretora Fundasaun Alola, membru PNTL balun no espoza PNTL sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.